Buat pasukan Pak RW, buat semua-semua. Aduh, saya. Buat Bapak Romli, Ayah Romli, selamat bergabung. Ayah Romli. Buat Ayah Romli. Kalau saya nanam selasi tompel, nanam selasi, aduh sayang di alun-alun. Selamat malam dan selamat berjumpa. Bersama kami serombongan Lenong Betawi Sani Boang Group, dipimpin langsung oleh Ibu Hajah Sani Boang, diwakili oleh Bang Ebong, dengan alamat Jalan Benteng Betawi RT 02 RW 04 Kelurahan Tanah Tinggi, Kecamatan Tangerang, Banten. Malam ini kami serombongan akan membawakan cerita Lenong Semalam Suntuk, yaitu tragedi Lurah Marjuki atau banjir darah di daerah Bekasi. Cerita ini sangat tegang, seru, dan menegangkan. Apabila cerita ini ada kebersamaan, itu hanya kebetulan belaka. Sekali lagi, malam ini Lenong Sani Boang Group akan membawa cerita yang berjudul Tragedi Lurah Marjuki atau Banjir Darah di daerah Bekasi. Saya ditinggal Ayah Romli, apa rasanya? Kalau saya anaklah satu, ku jalani. Satu dua si kuna lari, sayangi saya tidaklah sama kuda yang belah. Ayah Romli, kalau satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidaklah sama kamu seorang. Jali-jali ada lagunya, jali-jali ada lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Sayangi saya roti-roti dalam ketapang, kue bolu kue rangginang. Sayangi saya roti-roti dalam ketapang. Ayah Romli, dari dulu sudah dibilang Ayah Romli, dari dulu dibilang setengah hati si buat apa. Jali-jali ada lagunya Ayah Romli, jali-jali ada lagunya, saya bernyanyi sama kawannya. Piring pinggang sama ratanya, sayangi saya nanam selasi di alun-alun. Ada. Bacok. Sayangi saya roti-roti dalam ketapang, kue bolu kue rangginang. Ayah Romli, sayangi saya roti-roti dalam ketapang. Dari dulu saya lah bilang Ayah Romli, dari dulu dibilang setengah hati si buat apa. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya menyanyi apa maunya. Layang-layang terbang melayang, sayangi saya jatuh di kursi di gambar wayang. Hei, anak muda! Lu jangan ganggu pekerjaan gua. Bukan malaikat yang nyabut nyawa lu. Nih, serius. Awas anak muda, Bapak Sanen. Ini dia Bapak Sanen. Hati-hati anak muda. Awas, hati-hati anak muda. Awas, hati-hati anak muda. Ama bisa bertopeng, hati-hati. Bertopeng, wanita tanggung jawab. Bapak Sanet, pembela kebenaran yang merah nih. Hati-hati anak muda, awas anak muda, hati-hati anak muda, pembela kebenaran. Jangan takut itu perampok main golok. Hati-hati anak muda. Oh, hati-hati anak muda. Iya Bapak Sanet. Hati-hati anak muda. Terima kasih Bapak Sanet. Hati-hati. Orang bertopeng ini hati-hati. Itu dia sedang dicari yang berwajib anak muda. Hati-hati. Awas. Hati-hati anak muda. Hati-hati anak muda. Ya, yang bertopeng itu hati-hati. Itu lagi dicari yang berwajib itu dia. Buronan dan Nusa Kambangan anak muda. Hati-hati. Dia pembunuh bayaran. Hati-hati. Hati-hati anak muda. Itu manusia bertopeng pembunuh bayaran yang buron dari Nusa Kambangan. Hati-hati anak muda. Bapak Sanen, ini dia penerus Putra Betawi, Putra Bani. Bangku, Mbak. Ah, baik Kinari. Sebelum saya berkawan, pegangin tangan, bodengin kepala, selaku lewenang. Gara-gara Baba Sanen buru-buru. Kata Baba Sanen, jangan malam-malam main. Akhirnya begini. Ah, Baba Sanen sih bener. Ah. Apa lu ngeliatin gua? Hah? Emang gua pacar lu? Deh, ini makan nih. Bangusannya tuh yang doyan. Berham kesebutan Bekasi umpah darah. Ingatan, jangan tunggu kawan baik gerakin badan bagaimana caranya. Sayang sayang di dalam enak dijadi. Ini dia si jali-jali. Sayang disayang di dalam enak dijadi. Capek sedikit tidak peduli, capek sedikit tidak peduli, asalkan tuang senang di hati. Jali-jali jago lagunya, jali-jali di lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Baik, tunggu siap ini. Sayang disayang, padi cerai tangkai ladanya. Ayah Romli, padi lulut si padi maya. Sayang disayang, di dalam sawah padi maya. Ayah Romli, sedang diturut, sedang disayang. Ayah Romli, diturut sedang disayang, bercerai muda apa rasanya. Jali-jali di lagunya, jali-jali di lagunya, saya bernyanyi namanya. Piring pinggang sama katanya. Ayah Romli. Aduh, enak lah. Weh, jago belum berantem itu. Weh, jago berantem. Buset, masih belum berantem juga. Enak. Apa? Enak jeruk enak. Dor. Ya. Ini lu pakai wik-wik. Lu pakai wik-wik. Apa lu rambut gua ditendang-tendang? Lu pakai palsu. Ini dong asli. Ngapain pakai palsu? Dor. Eh. Lu ke rumah gua nih? Lah iya. Buset, bawa apa lu? Sono lu. Mana bangku? Udah. Nih. Mik. Begini ya. Kita seorang jawara. Kagak salah. Bapak Sanen. Mbak. Baju hitam tuh. Ini Bapak ganti. Apa itu? Diganti sama Bapak Sanen rupanya. Bayaran udah dikurangin setan. Biarin dah. Buset, bangku orang bagus-bagus lu bacok. Nih. Lu kan ke rumah gua. Iya. Bawa rokok kagak lu? Ah, masalah rokok gampang. Oh, lu punya? Ada? Kagak. Ya, nih. Lu ke rumah gua, lu ceritain dah. Begini ya. Iya. Kita seorang kawan. Kagak salah. Seorang Jawa. Betul. Gua datang ke rumah lu menanyakan masalah pekerjaan. Pekerjaan nyari duit dia kerampok. Betul. Lah, emang lu kagak tahu? Sebetulnya gua juga nggak tahu. Tuh, gua juga ngarep-ngarep lu dateng nih. Lu kan minta pendapat ke gua. Ya, betul. Gua juga nggak bisa mutusin soal pendapat. Maksudnya begini. Kita kan punya kawan nih. Nah, jangan pakai lama. Lu nggak perlu ngopi dah di rumah gua. Oh, kita punya kawan yang lebih tua. Maksud gua begitu. Kita nanya yang lebih tua. Maksud gua nanya bagaimana persatuan kita ke depannya. Kapan waktu? Ini hari. Ayo. Bodan yang disebut nih manusia. Asli anak kuitang bagai ngegeletak nih Bondan punya perbuatan. Baik, sebelum Bondan tunggu siapa datang, kematian badan goyangkan kaki selama lagu. Kayaknya penyingatan Bondan, tunggu siapa datang. Emang nama lu siapa setan? Nama lu? Dengerin. Rojali. Bondan. Oh. Woi jago berantem jago. Woi jago berantem. Di rumah orang tua, bapak sana gak ada bercanda-bercanda nih. Pak, saya nggak jadi main dah, saya pulang. Buset. Kenapa kaki lu tuh? Nah, posisi lu nggak bener. Si tolol masih goblok tuh, ngomong apa lu? Gua belum duduk, belum apa, udah main kasih makanan aja lu. Mau gua udah nggak kuat apa gua Senin Kemis. Duduk. Toto makasih Bang. Apa lo? Pak, goblok ya. Orang mah jago ngadu. Buset, lo kenapa kagak ngadu? Setan. Setan. Apa? Sini lo. Ini kan Lenong. Lah habis. Gua tahu Lenong. Kalau baca bening, bonang ya. Tontonan adalah tuntunan. Lu ngadu. Sini lo. Nah, nih tolol tuh. Nah, matiin. Matiin. Lu kenapa kagak ngadu? Lu nggak bisa. Apa kita ditolol-tololin? Sini. Lu gua tahu lampiasan lu tuh di dalam gak kesampean sama gue. Maksud gua jago ngadu. Gua tadi baru ngapain? Nah, nih. Op. Nih orang gila. PA. Ya, alah. Acing lu. Maksud gua dia jago ngadu. Tadi udah ganteng banget ini dia. Si tolol masih goblok, ada lo kogok. Coba lo ngadu, gue iringin. Coba ayo. Ya, alah dia kabur. Ngapa jadi dia PA ya? Mati lu deh gua. Acing lu, Bong. Dor. Nih. Bra, sini lo. Nih namanya kawan. Ya, dengerin dulu. Lu kan setiap main gua bayar 200. Kenapa lu ngomong sama bini cepet, lu ngebohong lulu? Ada abang gue tuh. Dia tuh jauh-jauh datang tuh, tahu nggak? Dari jauh-jauh dari Kemanggisan ke sini. Waduh. Lah iya gua tahu, lu coba dah lu pikir. Lagi lu ngomong sama bini. Dikasih bawa makanan panjer gope. Kemarin. Hah? Lu bilang kagak dikasih panjer. Nah, ngapain lu? Mana? Ini kapan beresnya kita ngobrol ini? Lu gak ada bercanda-bercandaan. Gimana kabar lu? Kabar gua baik. Baik. Yang gua kagak baik ini masalah keuangan. Jangan lu aja, gua juga lagi pikirin, tahu nggak? Ah, biasa dapet rokok enak, tanpa kerja. Ini 3 minggu gua nggak ada kabarnya. Ah, lu sehari 2 hari gua tungguin nggak ada kabar kita lu. Gua datang ke sini curhat. Ya. Menanyakan masalah pekerjaan. Masalah pekerjaan lu tahu kan kita namanya simpang 4, simpang 3 kita udah punya perbuatan. Ah, yang namanya kita dibayar sama orang. Ah, ini hari gua juga nggak bisa mutusin. Masih ada lagi yang lebih tua. Oh, jadi kita menanyakan yang lebih tua. Nah, bagaimana tempat kerjanya kita, kesatuan kita? Ah, kapan waktu kita samper yang lebih tua? Jalan duluan, cukup susu dari belakang. Ayo. Baik, saya ikuti teman-teman saya dari belakang. Gimana tempat kerjanya dia? ilaha illallah. Lah ngapa becek begini nih rumah saya ini? Hujan merennya. Nat. Nat. Ini hujannya. Ma, mak. Lah gue salah nanya orang. Gagu lu. Ya Allah. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat Bapak, Ibu. Iya, warga Kampung Meruya, Bapak Sanen. Aduh, punya laki jago. Ini mana dikasih anak, Nat, anak idiot, anak gua, Nat. Emah. Tak mau, coba. Mau nama anak sama tawa yang idiot pisan. Iya, satu. Apa hukum karma gua kali ya? Laki punya laki jago. Iya, Satu sama tawaya. Idiot pisan. Muak. Mana dia? Tang. Ilaha illallah. Piki. Udah tolol. Anak gua. Mati dah lu, mati dah lu. Biar mendingan gak mati, hidup juga ngemaluin gua lah. Ya Allah, Tong. Ya Allah. Tong, itu pakai sendal salah itu jadi kayak bango itu. Kenapa begini? Metal. Bukannya metal, itu orang gila. Ya Allah, udah kayak badut. Tuh, coba. Waduh. Mak. Tong, Kiki. Ya Allah, jangan malu-maluin emak apa mau babak. Mbak mana jago anak kayak beginian. Itu terbarang lu kegencet jadi diangkat terus. Menye, menye. Ya Allah. Gini. Kalau deh anak ini. Masya Allah ini metal ya. Ya Allah. Ya Allah. Pelegit rasanya itu. Udah apa Tong? Ini semangat saya Bu. Ya kalau bapaknya nggak pulang, ini semangat hidup saya ini. Apa lu? Apa lu? La ilaha illallah, udah idiot, gagu pisan ya Allah. Nenen, nenen. Mau nenen, nenen. Bubur, udah sini Tong. Cium. Ih, kayak bulu ayam, kayak bulu empot ayam. Udah pegang lagak emak mulu. Nih gini nih, makan lagi sedih, punya, tahu kan bapak lu, jarang pulang ya nyari duitnya, jauh. Emak pengen kayak orang-orang gitu dikasih duit sama laki sejuta seminggu. Kawin lagi, emang boleh emak kawin lagi? Sama Babe Sanen, Babe mau kawin sama saya? Tanya Babe Sanennya. Banyak ya, ada RT Mulyadi ya. Iya tawar-tawarinnya goceng mau kali. Nih goceng nih, goceng. Udah tongnya, emak pengen menghibur diri. Selama baba belum pulang, baba lu ya. Deritaku bang. Ayo, ayo, iya kan ntar ada baba lu mah gua nggak bebas. Mau senang diri juga. Deritaku. Ya buat Pak Haji, buat Bapak Romli, buat Babe Sanen. Besanen yang punya kawasan Meruya. Baru kini ku sadari apa yang Babesanen cari lagi. Bagiku ujian diri. Mungkinkah Babesanen digoyang lagi? Ku tabahkan Babesanen dalam hati. Babesanen, Bang Romli digoyang Babesanen. Buat si bapak yang punya kawasan. Hey! Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi. Bagiku ujian diri. Mungkinkah takdirnya Babesanen? Ku tabahkan Babesanen dalam hati. Babesanen digoyanglah. Bang, jangan galak apa bang? Ya Allah, bang. Aduh bang, daya bang. Set, udah apa bang? Kasihan anak atu-atu. Lu sih joget pelelet jasa. Ndaya. Ya, aduh jelek amat lu tong. Mana. Ntar kita obatin Cetadin. Tuh, botak kepala lu. Botak kepala. Udah apa bang, kasihan bang. Gua kata juga kalau ada babal lu mah gak bebas. Boro-boro nyenangin hati. Duh, ya aduh. Kagak sakit. Udah. Pada banget gua. Nih, minum dah tuh ya Allah bang. Jangan begitu apa sama anak. Ih. Malah kebikinan abang buatannya. Tuh kan anak tolol, enak tolol. Weh bego, itu salah. Salah itu yang menyotnya. Lah, mati dah lu bodo amat, mati sama bapaknya ini. Bang, jangan begitu, jangan ngomong najis sama anak sendiri. Ini citakan abang. Mah, tuh mukanya aja mirip sama abang. Bang, istighfar bang. Udah apa bang? Aduh lu. Udah apa? Udah. Iya. Lah emang apa? Emang kan ini anak abang. Mati lu, mati dah lu. Udah ayo bang. Abang. Apa tong sakit tong? Ah! Masa abang kemasukan apa emang pulang-pulang marah sama anak bini? Bapak jangan malam-malam muli gak jalan. Bapak kita malam-malam muli gak jalan. Gak jalan. Ya, hari ini speaking yang lecek dah. Tuh. Udah apa bang, istighfar bang, Udah. Lah kan ini buatan abang, ciptaan abang ini. Pites, kayak begini gak banyak rezekinya bang. Nih mana? Wah, sini lah, sini. Sini. Duk. Ya. Entut. Salah apa lu? Kayak TikTok abang, kayak TikTok. Tuh, main TikTok bang. Tuh, metal. Lagu anak TikTok. Tuh nah. Perasaan anak gua dulu di rumah sakit bukan begini. Bah, lagu Thailand, Bang. Kentut. Thailand bagaimana tuh? Anak Gua pulang salah, kagak pulang salah. San. Ini Peri, gua baca gua apa ini bocah nih Peri? Iya mah, ganteng ya. Ganteng, kayak baba. Kayak baba, ganteng pak. Ganteng. Iya pak. Ganteng nggak boleh aku. Aduh, alandong akit. Ntar kalau alandong enggak ya, gimana? Apa bang? Emang apa ini? Lantarannya marah-marah mulu sama anak sama bini. Pulang-pulang. Jangan marah-marah mulu bapak. Berapa tahun dia? Baru kan 3 tahun. 3 tahun. Ilo kan 3 tahun segini. 3 tahun jalan-jalan mak. Bongsor. Ada bapak, jongkol endang ya nih. Dan modar sekalian lah. Gua pengen punya anak bagus kayak orang-orang. Sini lu duduk, Don. Lu sana, sana. Gua empet mainnya. Buset. Tuh, ya, lawan tuh. Ini lu siapa? Anak gue itu, anak jago. Anak bapak. Anak Aduh. bapak lu. Tangan kencang-kencang ya. Aduh, lu rasain lu. Ya bagus dong, bagus dong. Bagus, bagus. Aduh. Embul, nggak boleh. Kotak nggak boleh embul-embul, kotak. Ini apa ini? Ya, Erin. Mati lu. Lemparin dong. Habis dah, mati dah. Biarin lu. Emang anak gua kurang mainan. Biarin lu. Rasakan. Tunggangi kebo. Ya Allah, udah tong. Pengeces. Lawan tong, lawan. Burung orang itu. Burung orang jadi pencet. Anak gue itu. Tolol. Lah emang apa lu? Iya. Nah mati lu. Ini tabok lagi dong. Lu. Lagi tong, lagi. Lawan dong, anak jago. Anak jago nih berantem. Oh. Ayo lo. Lah. Thank you. Matiin dong. Matiin, ayo terus. Ya. Woi, emang siapa lo datang ke rumah tangga gue bikin ngacak-ngacak aja? Buset, anak pimpinan kayak ada kocan. Biar kayak begini gak rezekinya banyak. Udah jelek tolol. Ini anak lagi muntingnya kali emaknya pengen babi. Nggak bisa jadi. Hei, lu jangan suka ngejelekin anak gua. Biar jelek-jelek itu anak gua. Kalau diomong matanya. Bukannya kok kata apa tau nggak? Tuh, metal. Nih, udah lu jangan banyak ngomong kalau berani nih lawan bininya. Jadi mengapa? Ayo kalau lu berani, maunya yang basah apa yang kering? Ayo, Per, mau basah apa kering, Per? Gue mah pengen yang basah, gue mah. Ayo. Anak boleh ngejablay di mana ini? Ayo pasang anjing. Ini pimpinan kita emang apa anaknya PA? Om, ayo pasang anjing om. Berantem sama gua. Pasang kuda-kuda. Kakinya berapa om? 4. Anjing. 4. Iya sama. Lalu kayak monyet. Ayo. Lalu kapan berantemnya tau muter ayah. Hei, lah ngadu, muter mulu. Ayo, pukul. Ya jurus baba lu keluarin. Ayo, tuh. Itu jurus apa itu? Lawan, pukul. Ayo, tuh, tuh. Ayo lagi. Ayo kuda-kuda. Tuh. Ayo lagi. Tuh. Ya, lu matong. Jurus yang baba lu ajarin. Lo ngapa begitu berantem? Oke. Gelap ini lo pakai ini tolol. Tuh. Lo tolol, ono tolol bagaimana mau nemu? Sama-sama tolol lu. Ono tolol, ono goblok. Om, enakan jadi orang tolol. Iya. Makan di warteg gratis. Iya. Ini tolol, ono tolol. Diem aja lu tolol. Tawan gua tolol diajak main lenong sama lu. Gua keder lagi dari pagi. Keder kemana? Sono gua ke pondok-pondok kacang gua. Ih, lu mah emang doyan jablay lu mah setan. Udah, ayo. Bang, lu bang. Tolol. Bang, saya. An? Sama siapa lo? Hah? Dor? Lo? Kedatangan saya ke tempat abang mungkin abang belum tahu. Nah, makanya kita kasih tahu dong. Goblok lu. Lewat bentar. Nah. Tolol goblok. Hei, dekotan! Hei, anak setan! Buset. Ini pala pimpinan kita anaknya kayak dekotan ya? Oh iya. Jangan macam-macam, bapak-bapak. Rasanya ini anak ngidamnya pengen tai ayam. Sama-sama tolol. Kongko dah lu. Kongko bagaimana orang kagak nyambung? Nah, si tolol apa artinya tolol, tolol? Nah. Bang Jago. Bang Jago. Bang Jago numpang lewat sebentar. Bang Jago numpang lewat, ada informasi. Ya. Numpang lewat sebentar, ada informasi buat jajaran dan Bapak Sanen di panggung kehilangan air. Terima kasih. Lanjut Bang Jago. Buset, air aja disebut-sebutin. Bikin malu aja. Lu yang ambil. Hah? Kagak makan. Tolol gede ambek tuh. Biarin. Si tolol. Kalau orang udah botak dibuka. Nah. Bagus. Ah iya orang. Dah, besok mah gua jadi anak pimpinan dah. Nih, bangsa bebas mata lu soek. Bangsa makan seleter nih. Kamu. Bangsa makan seleter. Bangsa makan seleter tuh. Iya dong, anak pimpinan mah bebas. Iya, Bapak. Tabok, tabok lagi, Pak. Lu kan anak pimpinan. Lu kan anak iya. Lu enggak boleh begitu. Nah. Lu juga aja lu pada ngelawan lu sama pimpinan lu. Ada pimpinan PA tuh. Ya. Duduk. Ya. Bang. Tuh, kawan-kawan tuh. Gimana, Bang? Boleh saya duduk, Bang? Aduh, mau. Ya elah Allah, ada pimpinan. Begini, Bang. Kedatangan ke rumah tangga Abang sebelumnya saya minta maaf atau keloncongan kepada saya. Kedatangan lo gue udah tahu beserta kawan-kawan. Tapi dan maksud dan tujuan lo datang ke rumah tangga gua. Selama gua undang 1 minggu sampai 2 minggu, sampai 1 bulan lu gak pernah ada ke rumah gua. Ada apa? Begini, Bang. Bukan saya menghormati undangan Abang sebagai yang tertua. Berhubung saya banyak pekerjaan di daerah kampung saya, Kedor dan Burhan emang datang ke rumah tangga saya. Iya. Menanyain tentang persatuan. Oh, lo menanya bahasa persatuan? Iya. Antara Gedor dan Burhan, antara lo? Iya. Lo bertiga mau datang ke rumah tangga gua untuk persatuan, berunding dulu. Betul, Bang. Berhubung saya lagi ada halangan, saya tunda dulu. Minggu depan baru kita berangkat ke rumah pimpinan kita. Lu kan? Burhan, ya. Antara Gedor, antara Loran. Ya. Memang gua tunggu 1 minggu sampai 2 minggu sampai 1 bulan lamanya. Yang mana gua dapat perintah dari Tuan Tanah untuk membebaskan tanah daerah Bekasi sampai ujung kulon. Itu sangat luas. Berat buat kita, betul nggak? Maksudnya Abang? Yang mana? Sekarang lurah baru ini perintangan semua apapun itu atas nama dia orang. Oh, jadi semua. Tapi tuan Tanawanku nggak mau pusing. Oh, begitu. Dia utus kita ke orang antara lu dan gua. Betul. Ya kan? Jadi lurah ini sementang-mentang jabatan jadi lurah semuanya dia. Semua kawasan yang pegang. Ah. Sebuah warga nggak boleh pajak sama kita orang. Termasuk dengan tuan tanah yang kita dibayar dengan di orang selama kita ngopi makan, tuan tanah yang akan membayar kita. Bang, yang tadi abang bilang lurah nggak boleh bayar, warga nggak boleh bayar pajak kepada abang. Betul. Pangkatnya lurah apa saya tanya? Itulah kita harus tahu. Lurah itu siapa di belakang dia orang. Oh, jadi begitu bang. Begini bang. Nah. Ini hari abang perintahin, ini hari saya berangkat. Oh pasti. Sebelum kita datang ke rumah lurah. Ya. Kita atas nama jual beli lurah. Kita acak-acak rumah cek. Oh, saya paham. Jadi kita bikin rusuh, kita jual sama Pak Lurah. Cek Atong ini. Ah enggak, Ahong. Cek Ahong. Banyak duitnya. Di situ harus kita tumpas. Iya. Kita rampok di orang. Kita ambil, kita atas namakan anak buah Pak Lurah. Bayar pajak. Iya, kita jual nama Pak Lurah. Berangkat lu sekarang ini. Berangkat. Jangan lama di rumah tangga gua. Saya tinggalin bang. Hati-hati lah. Bu, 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 bu. Bu, duduk bu. Lagi masak bang. Ya, gua paham. Kurang duit. Ini begini. Gua mau keluar sebentar. Itu urusan laki-laki. Itu urusan laki-laki. Urusan laki-laki. Wah iya dong. Yang penting gua pulang bawa duit. Masak, kebutuhan anak cukup. Gak usah tahu urusan rumah tangga laki di jalanan. Oh iya deh begitu, yang penting abang pulang bawa duit. Masak gua. Ya. Iya, tuh kain ganting tuh bulukan. Iya, tuh kain udah bulukan. Ini waktu. Manyar yang disebut ujung tombak daerah Bekasi sama daerah Tambuni orang. Mengingat Manyar selalu ulah haji lurah. Cek Atong, disinilah perbuatannya. Manyar berbuat darah banjir daerah Bekasi. Sayang, sayang, aku Aduh, my bos. Hari ini mah saya jadi bini cek. Orang kaya. Punya anak satu. Ini rumah orang kaya bala amat ini ya. Ah, bujangnya saya pecatin lah. Aduh. Punya laki, makin lama makin tua. Digadek agak laku. Papi, coba nih saya tempo dulu udah pulang belum ya? Laki pegel amat dibangunin ya. Kaya mah kaya, tapi pelit ke duit. Bagaimana pembantu mau pada betah di sini? Ampun seribu ampun. Papi, ya sekeluarga gue ceraiin sama gua. Iya sih, sekeluarga saya ceraiin ntar juga. Pegel. Gampang dicari, tidak sama abang seorang, abang seorang. Lai, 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 dayung, dayung sampai. Lai, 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 si dayung sampai. Dayung, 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 dayung sampai. 哎呀，这组织我爷爷自己是喇叭，这呀，不底下。 Aduh, bagaimana saya ngerti Bang Enjo? 这真是我的， Masya Allah. 长得是啊，不只 Saya 是 Betawi kawin sama Cina. 不只是啊，没钱了，嘿， Ah, sebodoh amat. 年轻的玩去啦， Saya mah gak mau nyautin bodoh 我想 amat.，嘿，感谢啊，嗨，感谢感谢。 Tetap aja kayak kepelit lah. Iya. Buat apa kayak? Gua punya bisnis mantep ah. Papi, Hayya, terus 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 cuekin. Hayya hadi apa kawalan jadi sekali malam ini ya. Hayya. Hayya. Saya punya istri orang pribumi. Iya, luar biasa boleh belebut Oh, berebut sama orang. sama guguk. Papi. Hayya, Biar gini-gini guys, istri papi. hayya. Papi. Luar biasa, hayya. Ini papi dari mana? Hai, Papi lagi bisnis ah. Oh, bisnis. Itu toko ada 325 toko ah. Iya, tapi kaya juga percuma, papi mah pelit. Hayya. Pelit dari mana? Aduh, pembantu mana? Kagak ada. Punya anak satu juga pegel. Begini, Iya, pembantu ada 17. iya 17. Yang 16 itu meninggal dunia. Iya karena itu apa kesel. Kenapa? Iya kagak dibayar gajinya sama papi. Hei, jangan salah. Nanti Apa? orang meluya bilang saya pelit ah. Atau emang kenyataan pelit? Kalau orang yang benar mah bini dipakein yang kuning-kuning. Yang kuning-kuning. Apa itu yang kuning-kuning? Itu yang kayak orang-orang rantai. Oh itu namanya emas. Nah, itu dia. Kayak kemarin lu uang kasih 13 juta mana? Atau bagaimana? Duit 13 juta cukup kemana? 13 juta satu minggu. Belum lagi bulanan 27 juta. Kan sekarang mah zamannya zaman mahal, apa-apa mahal. Hayya. Tapi, Hei, tapi udah lama. kenapa? Tapi kan dari kemarin kemana? Ah ini. Iya. Jadi Owet tadi barusan bisnis sama Owet punya leluhur, Oh, oh. orang-orang leluhur. Oh, iya. Itu bilang di sana di luar negeri ada toko-toko yang bermasalah. Oh gitu. Jadi banyak orang-orang penjahat ah. Iya, kirain saya papi masih lama gitu pulangnya. Oh tidak. Jadi begini. Ini kondisi rumah aman ah? Aman. Tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa. Itu si Ling-Ling bagaimana kabar? Justru ini dicariin kagak ketahuan di mana udah pulang apa belum ya kuliah. Lah, lu orang gimana sih? Tadi dulu saya lihat dulu ya. Ya coba lihat dulu sana. Hayya. Gue punya istri satu. Anak satu-satunya tidak ada berbakti kali ya. Hayya. Ngomong-ngomong selamat malam Bapak. Selamat malam orang Meluya. Hayya. Perkenalkan nama saya Kotok Akwang. Nah, panggil Akwang ah. Hayya. Luar biasa. Rumah besar-besar tidak ada orang. Hayya, ini shooting ya. Hayya. Papi. Baik. Nih, tuh, cantik kan anaknya? Ling ling. Cantik kan, ling ling kan? Atau piloh. Atau piloh. Dede, ngomong yang benar. Hayya. Ya, tuh. Wah gini-gini mau udah mau alap ah. Nah, dasar bikinnya bisa mencakep ya. Coba sini, sini, sini. Hayya. Ling ling cantik ya. Iya, tapi bapaknya jelek. Anak saya cantik, mamanya ancul. Ye. Woi, atau kalau kagak ada mamanya kagak jadi dia. Mana? Kalau ngomong sembarang-sembarang nih. Sembarang-sembarangan. Ih, ih. Ini Ling Ling anak kita. Iya. Baru tiga hari ditinggal udah segera gini. Iya, baru 3 hari di Indonesia. Coba ngomong. Ya, Papi. Hai. Ya, mau minta duit, Papi. Hai ya, Ling Ling. Sedikit-sedikit duit ah, sedikit-sedikit duit pusing ah. Ayah, yang kemarin itu kurang. 27 juta 2 hari ya. Kurang, Papi. Hai ya, anak zaman sekarang dikit-dikit uang, sedikit-sedikit uang, cari-cari uang susah. Hei, mencari buat anak. Memang betul. Oh. Tapi sedikit-sedikit uang, sedikit-sedikit uang, cari-cari susah. Ya, ayah mau beli Pajero, Papi. Hah? Pajero, ya ya. Pajero mobil? Iya. Hai, gampang. Kalau gitu besok Papi beli kudanya dulu ah. Beli apa? Beli kudanya dulu. Beli kuda. Pajero kuda kan? Ayah. Pajero itu mobil. Oh mobil. Iya. Oh jadi ini pengen naik mobil lah. Iyalah Papi. Ayah. Kagak ada beresnya ya Nengnya. Papi. Hah? Ih. Nih saya mau merunding sama Papi. Kenapa? Ini kan anak udah pulang nih. Sudah pulang. Ini punya keamanan satu mana ini belum nyampe-nyampe. Itu namanya Bang Centong ah. Centeng. Ah. Centeng. Ah Centeng. Iya. Kemana dia? Ih, atuh nggak tahu. Haiya. Makan gaji buta. Gaji mah kurang gocap marah-marah. Nah. Kita punya Centeng gaji 1 bulan 12 juta. Luar biasa. Atuh ya sekarang kerjanya mana? Cuti seminggu, sebulan. Waalaikumsalam. Itu dasarnya mah bisa. Hayya. Ini abang Centeng ah. Kemana aja? Biasa kok saya cuti kan 2 minggu. Cuti 2 minggu ah. Ke rumah istri yang mana? Hayya. Hayya, hebat ah. Ngomong-ngomong ada lagi tidak? Banyak kok. Hayya. Yang begini? Kayak gitar Spanyol. Hayya, mantap ah. Yang penting ada ininya kok. Oh tenang. Papi. Yang penting. Nih, udah Papi jangan ngomong aja. Kenapa emang? Ini kan Centeng udah datang. Udah datang. Centeng aus. Boleh, saya belum ngopi nih. Oh, Centeng mau diseduh. Jangan Ayah. Seduh. Melepuh ah. Jangan seduh-seduh. Habis. Kasih dia kasih yang baik-baik lah. Oh, gitu. Itu Ling Ling nanti uangnya saya transfer, Papi transfer lah. Ayah, kalau Papi kayak saya. Hanya. Tidak ada uang cash. HP aja dulu jual tuh HP. Hah? Gini aja. Ini ada nominal saldo semua ini 1.035 miliar. Nah, pakai aja dulu. Ada nominal pinnya di situ ah. Oh, Hanya. Hah? Campur lama daun duren. Hanya. Jadi gimana? Apa? Mau nyeduh kopi? Bikin kopi ya? Iya. Iya. Kopinya apa? Kopinya. Kopinya kopi Saya apa? mau nyeduhin Centeng. Kopinya apa ya? Kopi susu ah. Udah apa? Buat Pak RW, buat Ayah Romli, mana Ayah Romli? Pak RT. Buat Pak Ketua RW yang punya kawasan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia yang selalu menggoda? Air mataku kini menjadi saksi. Siapakah dia? Bapak Haji, Pak RW, ayo, ayo, ayo. Buat Koko Kohar, Cici Pani. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah ku merasa sedihnya ku tersiksa? Tinggi amat. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedihnya ku tersiksa? Sungguh sangat kejam kau tinggalkan aku. Mana Pak RW? Pak RW merana. Setiap hari rasa tak sabar. Udahlah jangan lama. Hatiku menanti, siangku mengharap, malam aku menanti. Siapa dia? Waduh. Buat Papi Kohar, Cici Pani, buat Abang Surya. Tidakkah kau tahu kini hati gelisah? Tidakkah sedihnya ku tersiksa? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa sedihnya ku tersiksa? Sungguh sangat kejam kau tinggalkan aku. Papi, udahlah, kopinya habis. Iya, lu punya solo bagus. Ha. Boro-boro orang suara saya udah habis, udah bengek begini saya. Iya, lu hebat, lu punya isi hebat. Papi, papi, neng, neng, neng belajar lagi ya neng ya. Iya, nulis lagi ya. Iya, belajar lagi. Papi, ya. Tunggu sini. Iya. Mami dalam ya. Saya mak bikin makan enak-enak kan. Saya mau nyayur ayam dikuningin ya. Ayam dikuningin? Ya, ayam semula. Ayam dicet doyan. Ya, ayam dicet ah. Ya, kamu belajar saja dulu ya. Iya. Nanti papi panggil lagi ya. Oke. Ayo, abang centeng. Luar biasa. Jadi gini. Saya baru saja beli. Kayak ada orang ah. Sabar, coba lihat. Hai. Perasaan luar enak, nggak enak ini. Ada entek loh. Situ siapa? Oh, keamanan. Gue nggak perlu sama keamanan, gue perlu mencek lu. Ada perlu apa dengan cek saya? Itu urusan pribadi gue mencek lu. Belum ketemu sama cek saya, saya harus tahu ada perlu. Oh, dia keamanannya. Lu keamanan. Gue tanya sekali lagi, lu siapa, lu punya nama? Abang nggak perlu tahu siapa nama saya, yang jelas saya seorang keamanan di rumah saya. Wah bagus lu punya, TKY punya keamanannya sekarang bagus. Tank, gue bilangin sama lu. Nyingkir jauh ini 12 pal, rumah majikan lu gue gedor. Bang, ada apa-apa dengan cek saya, urusannya saya. Oh, jadi lu palang dadanya. Saya palang dada. Haya, haya, hei, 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 hei. Ada libut-libut, malam-malam libut, ah. Ini centeng lu kurang aja, gue ngomong baik-baik. Haya. Tank, gue bilang sama lu. Ibaratnya lumpur masih basah nempel di kaki. Apabila udah kering bakal jatuh sendiri. Begitu juga lu. Masih muda dipakai sama majikan lu. Begitu tua ditendang begitu aja. Haya. 我是我来，这是中国人。 Cek, diam lu. 我真是我。 Kurang ajar. Wah, nih, iya. lama-lama nih. Kurang aja lah. Cek Ahong yang terhormat. Hai. Boleh gua duduk? Oh, silakan ah. Boleh. Silakan. Haya. Ini siapa lagi? Haya. Pegangin. Ini biar gue yang lulus. Kurang aja. Malam-malam bikin libut-libut ah. Oh, gua gak mau cara ribut, Cek. Gua cara baik-baik sama lo orang. Jadi bagaimana ceritanya ini ya? Ayah, aku nak. Kurang ajar. Siapa yang orang ajar? Ini bangku. Ayah, ada apa? Ini lu siapa punya nama? Mau tahu gue siapa? Siapa? Manyar yang disebut orang Bekasi percogolan. Abang Manyar. Iya. Yang sudah tersohor terkenal. Betul. Hayya. Ini orangnya. Hayya, apa kabar lah? Baik. Hayya. Hebat ah, luar biasa. Manyar. Hah. Gua punya nama. Betul nggak? Gua baik-baik datang ke rumah tangga lu, maksud dan tujuan lu gua minta upeti pajak selama ini lu gak pernah bayar. Hai. Pajak upeti? Iya. Hayya. Ini lagi masalah. Setiap anak gua datang ke rumah lu, gak pernah hasil. Selalu tunggak setiap bulan, satu bulan, 2 bulan. Terpaksa gue yang datang ke rumah tangga lu. Hayya. Saya kasih paham lagi, Git. Kenapa? Semenjak ada lula kita yang baru. Duduk gua bilang, jangan bicara sama gua berdiri. Hai, lu orang tamu sini ya. Kenapa? Gua punya rumah tangga. Kurang ajar lu duduk. Hayya, ini lampau-lampau ternyata. Silakan duduk. Gua baik-baik bicara sama lu. Selama 1, 2, 3 sampai 6 bulan, pajak upeti gak pernah lu turun kepada gua orang. Sampai anak gua datang ke rumah tangga lu selalu nol. Terpaksa gua datang ke rumah tangga lu. Lu harus bayar, ini hakku. Gak lu bayar, melayang lu, nyawa lu melayang. Abang Manyar begini. Kenapa? Saya kasih jelas dulu ah. Jadi semenjak ada lula baru, itu kita tidak boleh kasih pajak-pajak lagi ke orang-orang. Persetan dengan punya lurah baru. Ini aturan dengan aturan. Belum prosedur aturan lurah baru. Pajak tetap pajak, ingat. Oh, iya. Begini aja. Saya bicara dulu sama Bapak Lurah. Tetep lu gak mau bayar? Oh tidak bisa. Paksa. Iya. Pulang aja. Terpaksa gua kekerasan. Kenapa lu? Persetan lu punya majikan. Satu sampai gua baik sama majikan lu, tetep gak mau kasih waput tahu. Siapa lu punya nama? Sedetik nama lu harus tahu. Siapa lu punya nama? Cemong. Seorang keamanan Kok Ahong yang disebut tersor orang kayak daerah Bekasi. Berapa duit lu punya gaji? Bapak nggak perlu tahu. Yang jelas saya cukup dibayar dengan Kok Ahong. Cukup. 1 bulan, 2 bulan berapa lu punya gaji? Minggir dari rumah Kok Ahong. Maksudnya? Tinggalin rumah Kok Ahong. Lu palang dadanya. Sejengkal tanah, sejengkal berapapun uang Kok Ahong keluar, lu palang dadanya. Saya palang dada, saya tetap. Bukan orang lain yang cabut nyawa. Manyar asli anak bangsa, paksaan. Hajar!